No roboteksi kasu ikkagi on peamiselt selles, et lapsed mängivad. Lapsed mängivad robotitega ja selle mängu kaudu nad õpivad kahte väga olulist asja. Et, üks on see, mis moodi tehnoloogiaga suhelda ja teine on see, mis moodi võtta väga keerulisi ülesandeid väikesteks tükkideks. Siis nad tükkaaval samuti ära lahendada. Et need kaks asja kindlasti on see, mis teevad roboteksi väga eriliseks. No, ma arvan, et kui roboteks ei oleks Eestis, siis ta tuleks luua siia Eestisse. Jumal tänatud, et ta on meil olemas, et me ei pea seda kuskil kopeerimas käima. Või. Vastu pidi, ma arvan, et ta peaks veel suuremalt maailmasse minema. Et robot on täna üks tervik, mis koosneb siis riistvaralistest komponentidest ja tarkvarast. Ja üks ei saa ilma teiseta. Et kui me tahame ikkagi midagi liigutada ühest punktist teise või me tahame mingit tegevust teha, siis meil on vaja füüsilist objekti. Ja selleks, et see füüsiline objekt teaks, mida ta tegema peab, selleks peab seda programmeerima. Nii et täna on ikkagi mõlemad oskused nagu väga väärtuslikud ja väga tähtsad. No täna on siis jah, tüdrukutega IT-s ja ka samades robootikringides. Minu silmis on ikkagi katastroof. Ehk siis on valdavalt poiste aine. Poiste käes oleva aine. Statistika ja ka teaduslikud artiklid näitavad, et kui poisid ja tüdrukud õpivad robootikat koos, siis tüdrukud võtavad passiivsema rolli ja lasevad pigem poistel nende klotsidega mängida ja siis nii-öelda vaatlevad. Mis tõttu nad ei saa samasugust kogemust, nagu poisid saavad sellest ainest. Ja mul on isiklik veendumus, et selle probleemiga peab tegelema, peab sügavuti tegelema, tüdrukutel peaksid olema ainult tüdrukutes koosnevad grupid. Võib juhtuda, et nad mingites kohtades vajavad ka nagu pisut teissugust õpetamismetoodikat, aga kindlasti on see probleem. Et ma näen seda kas oma laste pealt, et kui ikkagi 32 robootikringi osalisest 30 on poisid ja 2 on tüdrukud, et siis meil ei ole hea seis. Ja no, ma mõtlen, et ma ise heietan siin mõtet, et uuest aastast natukenegi seda probleemi leevendada, et siis teha oma robootika kool, kus saavad ainult tüdrukud õppida. Ei, lastel on asi lihtne. Lastele on roboteks üks suur pidu ja fun. Ma pigem tahaksin tänada ja kannustada neid juhendajaid. Neid on meil alati vähe ja neid võiks olla rohkem. Ja seda enam on väärtuslikud need, kes täna on selle aja leidnud ja võtnud vaevaks lapsi treenida, lapsi õpetada, uusi teadmisi neile anda. Ehk siis suur aitäh teile, et te jätkuvalt jõuate ja jõudke veel rohkem, kui teil seda energiat veel sees on.